Nyob zoo ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa nyob thoob qab ntuj, nyob txhua txhua lub teb chaws. Hnub no yog hnub tim 6 lub 4 hlis ntuj xyoo 2025 na. Hnub no kuv tsis muaj dab tsi, kuv yuav los has tham txug ib qho nyuag qub kev cai pav txug sib pauv tswv yim has tas peb cov Moob Leeg na. Ces kuv tso cov dlub nuav rua peb suav dlawg saib nyob rua huv Facebook suav dlawg yeej pum txhua le lawm. Tab sis kuv xaav tas peb cov Moob Leeg peb tau txhob nov qaab peb tej txuj ci. Tam sim nuav peb cov Moob Leeg, kuv has dlawb paug tas peb cov Moob Leeg nyob rua thoob txhua txhua lub teb chaws, tsis has Nyab Laaj teb, Thaib teb, Suav teb, Meskas teb, Fab Kis teb, los Australia, Canada, mus rua Nplog teb, mus rua Yelamas, Yelamas khw kuv nov tas muaj 800 Moob hab sub no. Tab sis kuv has txug npuab ntawm peb cov Moob Leeg na, ces peb cov Moob Leeg no mas peb muaj ntsis txawj lawm. Mas kuv xaav has rua peb cov Moob Leeg has tas txuj ci peb muaj tab sis mas peb poob taag le lawm, peb tsis lom lig le lawm no na. Ces suav dlawg saib txug cov dluab kws kuv tso nuav nyob rua Facebook nuav, puab yeej ua ib tug qauv le nuav rua suav dlawg tau saib has tas pes paj vaj xaj ca kom peb cov Moob Leeg txhob tu noob, peb tej txuj ci kom txhob tu noob no xav. Peb muaj kev ua ntus, kev ntaus toj lub, kev tshuab raj tshuab qeej, tab sis mas faij Moob Dlawb mas puab muaj lwm yaam, tab sis mas hu tas cov ntus nuav puab tsis muaj na. Cov ntus maj ntus ntuag tej nuav mas yog peb cov Moob Leeg xwb. Ces kuv xav tas tam sim nuav kuv tso cov peb suav dlawg saib taag rua muaj tsi peb mam le ho, kuv mam le ho tham toj moog le ntawd na. Tsis ua neeb pab. Xyoo ntawd no tsis paub. No ces noj mov ib tsev neeg ces vab, me loos ib puas tsav yam ub hais tias ib tug npua, ib tug npua, ib tug npua los tseg. No ces cub mov. Tus no ces cub mov. Tus no ces pub npua, pub tus npaum npua no. Ces tus no zom zeb, tus no yog luam txhuv yom, luam nplej. Nws koj pom luam lub cav na, luam mus tod, luam mus tod, luam nplej. Luam nto los, luam nto. Ces tus no yog ua nto, tus no yog kiv, tus no yog ua dab tsi. Tus niam tais no ua qhov no thiab, tus niam tais pem ua dab tsi. Ces no ces ua tuj lub, ua dab tsi. Tus no ces xaws paj ntaub ua tiab. Ib tug pheej pheej ua nram ua dab tsi. Pom lawm. Tus no tseem ua maj, tus no tseem ua maj. Ho tus hais cas ces tus niam tais no tseem zom zeb. Tus no niam txiv hluas nkauj hluas nraug, tus hluas nraug, tus hluas nkauj tseem zom zeb. Ho tus no tseem ntaus riam, tus aib thaub no tseem ntaus riam. Los saib ho. No pem yog no ob tug tsim tawm lub no na. Tej no tseem yog vaj xov xov es ntoo es thwj suab, thwj suab. Aib thaub no tseem zom zeb. No ntaus tau riam. Ces tseem cog nplej na. Tus poj niam tseem cog nplej. Cov no ces tseem luaj teb, luaj teb, luaj teb. Tus no tuav cos, ob no tuav cos. Ho pab no ua dab tsi? pab no tseem kawm tes taw, tus no tseem qhia tes taw rau pab no. Tuav ncuav, tuav ncuav. Ob no ntaus tuj lub, ob no ntaus tuj lub os. Tus no tseem tso tuj lub pem no. Ob tug no ces pov pob, pov pob. Tus no ces tshuab raj tshov ncas, peb tug hluas nraug no. Ho ob tug no ces, tus no ces niam tais, tus no ces lawv ntaus vauv vauv, ho tus no ces vauv kwv tus ntxhais, tus no ces kwv tus ntxhais, zij poj niam, niam tais tuaj ntaus, ces tus no thaiv. Ces qhov no ces ua tshoob ua kos, tham ua tshoob ua kos. No ces lawv tuaj ces quaj quaj quaj. Yog mas, quaj quaj quaj, ho nram no ces txiv yawg laus haus luam yeeb, haus yeeb thooj os. Ho ib tug haus yeeb thooj, ib tug no, tus no ces haus yeeb, tus no haus yeeb na, ho tus no ces haus yeeb thooj. Ces cov tseem quaj quaj ces lawv tseem tham no ces ob tug no pe, ob tug no ces vauv, vauv thiab phij laj, pe pe. Yog no ua tsi, ua no yog qaug cawv los? Ua es cov no hlev hlev nplaig. Yawm tooj yawm hlau los? Ces no ua neeb kho, ua neeb kho. Ces tua npua, lawv muab lawv niag npua tag lawv yug nrad los tua, tus no tseem ntaus nruas neeb, tus no ces tseem tua npua, tus no ces tua npua, muab khi tes taw ces tua. Ces no ua dab tsi no, no tos peb thiab. Ces no tua tsiaj, no tua mos lwj thiab tua dais, ob tug no yog tus mos lwj, tus no yog tus dais. Ces ua neej laus ces tus no ces rooj qeej nruas no, qeej no, ces tua lawm ces tas no ces tus pw pem hauv plag pem. Ces los xaus li no, ua tsaug, thank you. Ces peb saib tag mus li ntawd tab sis qhov no ces kuv tham ib lu lug li no rau peb tsoom Hmoob suav dlawg peb cov Hmoob Leeg, npaj no kuv hais rau peb cov Hmoob Leeg xwb na. Kuv has tuab lus has tas qhov ib, ces yog peb cov Hmoob Leeg mas peb tam sim no peb xij mus yuav rau cov suav dlawg mus yuav quas puj Hmoob Dlawb ces mus caum neej caum tsaav ces ca le txa tsis hais lus Hmoob Leeg li lawm. Tej me nyuam yeej tsis paub ib lu lus Hmoob Leeg li lawm na, tsam nuav na. Tsis hais lub zog twg, tsis hais lub teb chaws twg li lawm. Tsis paub seb tshuav cov nyob Meskas teb, seb puab puas tsawm, cov hluas puas tsawm has xwb, tab sis zoo li kws xws li peb nyob Nplog teb no ces cov hluas ces yuav quas puj Hmoob Dlawb ces txa tag li lawm, yeej tsis hais ib lu lus Hmoob Leeg li lawm. Me nyuam los hais lus Hmoob Dlawb li xwb. Tsis tas ntawd tus quas yawg tseem muaj nrug quas puj me nyuam hais lus Hmoob Dlawb li hab xwb. Ces kev ua paj ntaub, kev ua tab ua tsho, ua maj ua ntuag no yeej tsis xyum tsis ua li lawm na. Ces peb poob tag peb lub neej qub qaab ces peb poob tag li lawm. Tab sis mas xab maim xab maim kaub nab lawm yeej tsis ua lawm, tab sis mas tag tag ces suav dlawg yuav tsum los lig, tsawm yuav tsum ncu ntsoov has tas peb tug kev cai qub peb tsum tuav, txuj kev txuj cai qub peb tsum ncu ntsoov na. Tam sim no tes kuv kheev mus pum rau qhov txhua qhov chaw ces peb cov Hmoob Leeg na, txa tag li lawm yeej tsis muaj ib tug hais lus Hmoob Leeg li no na. Nws twb yog Hmoob Leeg mas yus hais lus rau mas cas hais lus Hmoob Dawb rau yus hab no las yog. Mas tsam no kuv xav peb cov Hmoob Leeg na, mas ua khw heev li na peb cov Hmoob Leeg mas. Tam sim no mas, thaum no mas has tas ua lub khw hais lus Hmoob Dlawb xwb no, tab sis mas nws tsis paub xav has tas yus yug thooj nyaj, yug tsis txawj yug thooj nyaj na, thiab yug thooj kub na, yog mus khaws luag thooj txhua na na. Mas muaj peej xwm hais lus muab dlawb li xwb tsam no na. Peb cov Moob Leeg na yeej tsis muaj ib tug hais lus Moob Leeg li lauj. Txhua txhua qhov li lauj. Kuv saib tes nyob rau peb nyob Nplog teb no tes tshuav lub puav zog, qe lub zog tseem hais lus Moob Leeg hab no mas, ho qe lub zog tes txa Moob dlawb dlug lug li xwb, yeej tsis hais lus Moob Leeg li lawm. Ces tsis paub tas tshuav cov Thaib teb, cov Thaib teb mas ntxim puab tseem hais lus Moob Leeg kawg nkaus, cov Thaib teb puab tsis tau txa na, hab cov nyob Amelikas teb. Ces ho kuv muab noog rau cov nyob Nyab Laj teb no tes kaug mov nplaum kaug mov txua li ne, kuv noog cov Moob Nyab Laj nyob rau Nyab Laj teb hais lus Moob na, ib lus Moob dlawb ib lus Moob Leeg li lawm no, kaug mov nplaum kaug mov txua li, nws tsis tas hais lus Moob dlawb tseem hais lus Moob dlawb hlo, Moob Leeg tsis hais lus Moob Leeg hlo no na. Ces hais ces peb yeej noog tsis laib li. Mas nws zoo li ntawd na, mas kuv xav hais peb cov Moob Leeg xwb, peb yuav tsum ncu ntsoov peb tej txuj tej ci, peb tej hij tej qhoo na, has tas thaum yug nam yug txiv yog Moob Leeg xyaa tau yug na, es suav dlawg mus yuav quas puj Moob dlawb tes ca le txa taag li lawm le ces yeej tsis hais lus Moob Leeg li lawm no na. Mas kuv xav tas, kuv xav hais rau peb cov Moob Leeg kom suav dlawg tau paub. Mas kuv xav hais li ntawd. Yug cov nam Moob Leeg ib yaam los yug mus ntsib tom tej kev mas nim cav xa lus Moob dlawb rau yug hab no lauj, mas yug mas xu sab kawg li hab ua li ntawd le. Mas kuv xav tas peb txa taag li na. Has txug kev ua maj ua ntuag los yeej tsis paub ua li lawm cov hluas xab maim no na, paj ntaub tub tsis paub ua, ntaus rag ntaus txuas los tsis paub ntaus lawm, tshuab qej tshuab ncaas los tsis paub tshuab lawm. Ua ntej tshaj plawg mas yog qeej na. Peb neeg nyob peb Moob no mas tuag tseem yuav qeej os yog puas yog? Qeej yeej tsis kawm li lawm, yeej tsis xyum txug kawm qeej, kawm zaj kawm haiv, zaj tshoob los yeej tsis kawm li lawm na peb cov hluas na. Hu tau tas cov hluas xab maim no na, tab sis mus haus npias hab ntaus phaib mas ua keej heev. Kuv xav tsis has txhua txhua lub zog, qhov txhua qhov chaw, txhua lub khueem, txhua lub teb chaws, lub teb chaws twg los kuv saib ces ib yam nkaus li lauj. Tej kab tas peb yuav poob taag li na, peb cov Moob tes kev cai Moob ces yuav poob taag li lawm. Zaj tshoob txiv xaiv, qeej, raj qeej, mus rua ua ntus ua maj ua ntuag, ua paj ntaub ua tab ua tsho nav tej no tes tsis paub ua lawm. Tiam sis mas teb chaws vam meej ces peb nav mab nav suav li xwb yeej tsis nav lawm. Tiam sis mas ntuj thaum u cov laug txom nyem hab nom tswv mab suav lawm lawv tsis tau muaj khaub dluag tuaj muag tes cov laug yeej tseem ua ntaub mag nav, txhad li ua maj ua ntuag, txhad li laub ntaub. Ces li kws has ib txha twb tsis paub tas tseem tas zum ntsab hab zum nplej no ne, nws twb tsis paub, cov hluas Moob Dlawb twb tsis paub has tas yog puab ua ntus ne, tseem has tas yog puab zum ntsab no. Tes nws zoo li ntawd, cov hluas tes tsis paub li na. Tab sis mas kuv xav tas toj no moog cov kws paub tab cov kws has nyam los xav kuas li yam mas tsis kawm los, tab sis yuav tau kawm kev cai Moob, kawm qeej kawm zaj tshoob txiv xaiv tej no yuav tau kawm. Mas yog suav dlawg tsis kawm tes paub tas yeej tu noob li lawm. Yog mus ntseeg Vajtswv tes lawm tes tsis kawm los tau, mas cov tsis tau ntseeg Vajtswv tseem tuav kev cai qub tes ua caag los yeej tau kawm na. Ces kuv xav hais li ntawd, ua ntej tshaj plawg ces peb cov Moob Leeg muab hais lus Moob Dlawb taag li lawm, kuv xav thov kom suav dlawg nov tes no tes suav dlawg tau hais lus Moob Leeg hab xav na cov hluas na. Mas kuv xav hais li ntawd, yuav quas puj Moob Dlawb tes lawv quas puj hais lus Moob Dlawb li lawm no na. Tes cia tsis hais lus yug cov lug li lawm no na. Mas kuv xav peb cov Moob Leeg na, tsis has xeem Moob twg li lauj. Kuv tsis has kuv xeem xwb, kuv has txhua txhua xeem na. Peb cov Moob Leeg ces muaj txhua xeem li. Tes kuv has tub qhov tias tseem xeem twg los ka lam, tab sis kuv has peb has cov Moob Leeg na, mas suav dlawg txhob xyum mus txa hais lus Moob Dlawb na. Thaum ntsib cov neej tsa Moob Dlawb koj kuj mam has, tab sis thaum yus sib tham yug yus kuj tham yus lus Moob Leeg, puas yog? Yus ca le Yus tham yus los yus cia li xa puab lug li lawm no tuaj li lawm no ces yus cia li ua li Nplog has lwm xaj lawm na, suav dlawg lwm xaj lawm, suav dlawg tsis ncu suav dlawg tej kev tej cai lawm. Ces kuv hais li ntawd, tus twg has tas xav txuj ntim txhua has yuav rov qab has lus Moob Leeg los suav dlawg xyum has, ho suav dlawg has tsis has los nyob ntawm suav dlawg, tab sis qhov no kuv tsuas has luag xwb, kuv tsis yuam npa khav suav dlawg. Tej tug tsis nkag saib ces tej tug tseem tas cov niam has li ntawd no yom, tab sis kuv xav tas peb yog Moob Leeg, yus nam yus txiv yog Moob Leeg, yus yuav tsum has yus cov lug, txhob mus has luag lug. Kuv mas kuv xav hais li ntawd. Muaj tsi los lug tes tham li ntawd xwb. Tej zag tej tug nyam ces kuj tas yog hais yog, tej tug tsis nyam ces tseem plhe ncauj rau kuv hab na yom. Nws zoo ntawd na. Lug tes tham li ntawd xwb. Mus tsis luag. Kuv tseem tab tom